Salibonani bafundi bogwalo lokuqala, namhla senza isifundo sethu esesiNdebele, sizakhangela inzwisiso, sizabala indatshana bese sibuza imibuzo ngalokho okubalileyo. Ngakho-ke lalelisise indatshana yethu esizakhuluma ngayo namhla. Singakaqalisi indatshana yethu, funa siqale sikhangele amabala. Indatshana yethu yanamhla imayelana lenyamazana. Lenyamazana. Yiziphi inyamazana ozaziyo Alwande? Akuqambe. Nyamazana. Inja. Ini? Inja. Inja. Qala mbuthe ibhiza. Ye. Nyamazana leyo. Enye? Umangoye. Umangoye inyamazana. Mina nginyamazana. Hayi. Inyamazana kuyini Alwande? Ihlala nga? Kuyini? Ubona njani ukuthi inja inyamazana, umangoye inyamazana, ibhiza inyamazana? Umangoye kunjani? Azikwanisi ukukhuluma. Azikhulumi, yebo, inja ziyakhona kodwa wu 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 azikhulumi, akwanisi ukukhuluma. Yebo. Ezinye zihlala ngekhaya inyamazana ikakhulu oziqambileyo inja, umangoye, bhiza. Ezinye zihlala ngaphi inyamazana? Ezinye zihlala ngaphi? Egangeni. Ezinye zihlala egangeni. Akungiqambela inyamazana ezihlala egangeni. Inyoka. Inyoka. Onye ke? Ezinye zihlala Isilwane. Isilwane. Enye ehlala egangeni? Enye ehlala egangeni. Yiphi? Yiphi enye ehlala egangeni? Ye, usacabanga laphana u-Alwande. Siyabonga. Anopa siyakwamukela esifundweni sethu sesiNdebele. Bese siphakathi kwesifundo sikhuluma ngenzwisiso, sisaxoxa ngenyamazana singakabali indatshana yethu. Ibala nanti inyamazana. Alwande, uyalibona ibala? Inyamazana. Siqamba inyamazana, enye inyamazana. Lapha nxa kukhulunywa ngenganekwane, inyamazana ziyabe zinjengani? Njengabantu, angithi? Ziyabe zifaniswa labantu zikhuluma, kuthiwa kudala inyamazana zazikhuluma Alwande. Wena uthe inyamazana kazikhulumi. Kudala dala kuthiwa inyamazana zazinjani? Zazikhuluma. Ngakho-ke lathi nxa sibhala amabizo azo, siyabe sibhala ngani inyamazana lezi zinjani? Ziyakhuluma. Ngakho-ke lebala lakhona sibhala ngebala elikhulu, kungani usilwane wakhona ngumuntu. Usilwane. Bala. Usilwane. Usilwane. Nxa sithi usilwane sesikhuluma ngaye ngani kuyini? Ngani ngumuntu. Anopha siyakwamukela, unjani namhla? Uyaphila, siyabonga Anopha. Sikhuluma ngenyamazana. Ngiyazi ukuthi wena inyamazana uyazithanda. Ngithi Anopha? Anopha, inyamazana uyazithanda ngithi? Vuma ngomlomo phela not ngekhanda. Sikhulumi ngekhanda la sikhuluma ngomlomo. Eh? Yiphi inyamazana oyaziyo Anopha? Qambe inyamazana oyaziyo? Anopha. Ehlala ngekhaya kumbe ehlala egangeni inyamazana. Anopha usacabanga laphana ibizo lenyamazana. Ye, u-Alwande besiqambile inja, umangoye, ibhiza, ezihlala ngekhaya, ezihlala egangeni, isilwane, inyoka. Angithi, ngakho-ke sithe namhla sikhangela inganekwane. Nxa sixoxa Anopha ngenganekwane, siyabe sixoxa angani ngabantu. Ngakho-ke lanxa sibhala, sibhala sithi usilwane, kungani ngumuntu omkhulu, kungani ngumuntu. Ngakho-ke sibhala ibala elithi usilwane, sifaka u-S omkhulu, usilwane. Siyabona isilwane ngesikhiwa kuyini? Sizwa kuthiwa kuyini isilwane? Lion. Lion. King of the jungle. Angithi ye. Sizaxoxa njalo sizahlangana lenye inyamazana uNtunda. Ubani? Untunda. Asibaleni. Untundla. Untundla. Uyayazi ukuthi intundla kuyini ngesikhiwa? Intundla kuyini ngesikhiwa? Intundla. Lentamende. Inyamazana elentamende kakhulu, intamo ende kakhulu. Elephant. Hayi. Elephant indlovu. Giraffe. Iye, ijirafu. Yini? Ijirafu. Ntundla. Anopa, ungadlalisi ifoni, singawisi ifoni lapho. Sizaxoxa njalo ngenye into ufudu. Ubani? Ufudu. Ye, ufudu. Siyalwazi ufudu? Ngesikhiwa kuthiwa kuyini ufudu? Ufudu ngesikhiwa. I-tortoise. Yini? I-tortoise. Uyamazi ufudu angithi? Hamba kancane kancane, inyamazana hamba kancane. Ungayiqoqoda ikhanda yabuyela phakathi kwendlu yayo. Hamba ithwele indlu. La uzahamba uthwele indlu ngelinye ilanga angithi? Bese sixoxa njalo nanti elinye ibala. Ake lisibalele. Alwande bala. Ubani? Umphala. Ye, umpala. Ye, inyamazana kuthiwa yimpala. Siyayazi impala ngithi? Siyayazi impala? And impala alitshintshi ibala ngesikhiwa labathi impala belithathela ibala lakhona elithi impala. Ngakho-ke inyamazana zonke lezi zihlala ngaphi? Egangeni. Siqambe ubani? Usilwane, uNtundla, uFudu, lobani? Lompala. Zinyamazana lezo. Angithi khathesi asilaleleni inganekwane. Let's listen to the story. Sezwana Anopa? Singadlalisi amapenseli. Yes. Silalele bese sibuza imibuzo libhaleke. Kuthiwa kwakukhona inyamazana zonke zomhlaba ngesikhathi sendlala. USilwane wasezibiza inyamazana ukuze zixoxe ngendlala eyayisihlasele eguswini. Umpala wathi kungcono kuyiwe kumalumakhe kuyiwe dinga ukudla khona. Zahamba zaze zabona izithelo ezinhle kodwa zesaba ukuzidla ngoba zingazazi. UNtundla wasebona kulomuntu phezulu kwentaba. USilwane wasethuma uDube ukuthi ayebuza. Wafika wathi umuntu, ngingumdliwadliwani owatshela inkosi phezulu kodwa ungakhubeka uzalibala. Uthe esehla wakhubeka uDube walibala. Bazithuma zilandelana zabuya zikhohliwe. Uyayilandela indatshana le? Lizwile ukuthi ngitheni? Iye, sikhulume ngenyamazana, kwakuyisikhathi sani? Sithe Sendlala. Iye, anokwabelalele, kwakuyisikhathi sendlala. Zasezibuthana eguswini kusegangeni. UMpala wathi kungcono kuyedingwa ngaphi? Komalumakhe. Bahambe bayedingani? Ukudla. Ngubani owathi bayedinga ukudla komalumakhe? Yiphi inyamazana ethi asambe siyedinga komalumakhe? Isilwane. Hayi, isilwane. Ngubani anopa? Ngumpala. Ngubani? Ngumpala. Ngumpala. Besiyedinga. Kuthiwa zathi sezihamba zabonani? Zabona izithelo. Izithelo ngama-fruits. Kuyini? Ngama-fruits. Kuthiwa ayemahle. Zazizinhle izithelo zakhona kodwa babengazazi ukuthi ziyadliwa kumbe azidliwa. UNtundla wasebona kulomuntu phezu kwani? Umuntu wakhona wayephezu kwani? Umuntu wayephezu kwani? Kwentaba. Wayephezu kwani? Kwentaba. Ye, uSilwane wasethuma uDube wathi Dube hamba uyebuza. Umuntu wafika wathini? Wathi ngumdliwa dliwani owatshela inkosi phezulu kodwa ungakhubeka uzalibala. Sowakwakhubeka wena? Uyakwazi ukukhubeka? Ukuthi nxa uhamba ukhabila uphose uwe, angithi uyaphosa uwe yikukhubeka. Ungakhubeka kaningi uyalimala izwane leli elikhulu leli, phuma igazi, yikukhubeka. Kuthiwa wathi esehla uDube sevela abuza umuntu wasesenzani? Wasekhohlwa. Wenzani? Wakhohlwa, akasakhumbulanga futhi ukuthi umdliwa dliwani lo owatshela inkosi phezulu. Angithi? Wasekhubeka, basebesenzana, silaleleni njalo. Ngelikade uFudu wacela ukuhamba, wehla nyovane ukuze angakhubeki. Uthe ezitshela inyamazana ukuthi yisihlahla bani, zasisukela isihlahla zadla izithelo zaqedela uFudu. Wangenisa ikhanda lakhe egebhezini lakhe wakhala uFudu. Ah, uFudu. Wakhala uFudu ngoba sebemqedela izithelo zonke, kodwa wayehlakaniphile wahamba. Wathi esebuya kuthiwa wabuya nyovane. Uyakwazi ukuhamba nyovane? Uyakwazi ukuhamba nyovane? Walk backward, walk backwards. Uhamba ubuyela emuva. Uhamba ubuyela ngaphi? Emuva. Yikho ukuhamba nyovane. Sukuma Alwande uhambe nyovane mbone. Sukuma uhambe nyovane. Move backwards. Ehe, hamba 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 hamba. Fika emdulini. Buya. Buya phambili. Hamba nyovane. Hamba nyovane. Iye, siyabonga. Iye, buyizehlala phansi. Siyabonga, buya. Iye, yikuhamba nyovane. Kuthiwa uFudu wathi esesehla wahamba nyovane. Kuthi uthi wabuya njalo. Wasesekela kwenzani? Ukukhubeka. Nxa uhamba nyovane ngeke ukhubeke. Kodwa kwesikhathi unanzelele ungakhubeka ngoba usoze ubone okusemuva. UFudu kodwa wathi esefika futhi sebemqedela izithelo ngoba uFudu luhamba kancane kancane. Anti siyakwazi? Have you ever seen a tortoise? Iye, luhamba kancane kancane. Kwesinye isikhathi nxa uhamba kancane bathi wena kathi lufudu yini? Anopa, uyakwazi ukutshitsha? Uyakwazi ukutshitsha? Uhamba fast angithi? Nxa uhamba wena kancane kancane abantu bathi oh ulufudu kathi yini? Ngoba ufudu luhamba kancane. Ngakho-ke kuthiwa bona baqedela ufudu kuyini? Izithelo. Ufudu wangenisa ikhanda lakhe phakathi kogebhezi wakhala. Uyakukhale wena? Alwande, ugcine nini ukukhala? Ugcine nini ukukhala? Anopa, ugcine nini ukukhala wena? Kudala. Wagcina kudala. Yebo, funeka ukuchaya ukhale. Alwande la wagcina kudala ukukhala. Kutsho ukuthi lingabantwana abadla liphambanisa lichaya yikho lingakhali. Angithi iye asifuni bantu ukuthi kancane kancane umuntu usekhala mbijana mbijana sekhala. Hayi, yikudedesa lokhuyana, lingakhala. Angithi iye khathesi ngizalitshengisa umfanekiso. Khangelani umfanekiso lo. Uyawubona umfanekiso lo? Ubonani phezu kwentaba? Phansi intaba, kulani phezulu? Kulani phezu kwentaba? Umuntu. Iye, nangiyana umuntu phezu kwentaba laphana. Phansi kwentaba kulenyamazana. Yiziphi inyamazana elizibonayo? Libona ziphi inyamazana? What animals do you see there? Yiziphi inyamazana elizibonayo? Aliboni Alwande, Anopa? Uyabona ijirafu? Giraffe. Ijirafu sithe intundla, intundla. Enye inyamazana eliyibonayo? Libona Izebra. Liyabona izebra? Izebra. Idube, idube. Libona la yiphi inyamazana? Libona la yiphi? Ah, lokhu livula amehlo libone kanti lini? Mina ngibona lo fudu, lo silwane, lo ndwangu, lo mvundla. Angithi bonke bakhona laphayana. Angithi ngizayibala futhi indatshana bese ngilibuza imibuzo ngizwe ukuthi lilalele futhi. Kwakukhona inyamazana zonke zomhlaba ngesikhathi sendlala. USilwane wasezibiza inyamazana ukuze zixoxe ngendlala eyayihlasele eguswini. Umpala wathi kungcono kuyiwe kumalumakhe kuyewedinga ukudla khona. Zahamba zaze zabona izithelo ezinhle kodwa zesaba ukuzidla ngoba zingazazi. UNtundla wasebona kulomuntu phezulu kwentaba. USilwane wasethuma uDube ukuthi ayebuza. Wafika wathi umuntu, ngingomdliwa dliwani owatshela inkosi phezulu kodwa ungakhubeka uzalibala. Uthe esehla wakhubeka uDube walibala. Bazithuma zilandelana zabuya zikhohliwe. Ngelikade wacela ukuhamba, wehla nyovane ukuze engakhubeki. Uthe ezitshela inyamazana ukuthi yisihlahla bani, zasisukela isihlahla zadla izithelo zaqedela ufudu. Wangenisa ikhanda lakhe egebhezini lakhe wakhala. Lizwile? Ye, asizweni ukuthi belizwile. Induna yezinyamazana ngubani? Induna yezinyamazana. Who is the king of the jungle? Ngubani? Lion. Yisitwane. Sikhuluma amabizo akhona ngesiNdebele angithi ye. Induna yezinyamazana ngubani? Ngusilwane. Yebo, ngiyabonga. Inyamazana zazixoxa ngani? Inyamazana lezi zazixoxa ngani? Zazixoxa ngendlala kumbe ngezithelo? Zazixoxa ngani? Ngendlala. Ngendlala. Namuhla, hey, on fire. Eh? Ye, zazixoxa ngani? Ngendlala. Angithi. Inyamazana zazisiya komalumakhe kabani? Alwandi. Zazisiya komalumakhe kabani? Ngubani wani wathi asihambeni komalumami? Umalume kabani? Kala kumbe kafudu? Wandlovu. Ye kaMpala Alwande. Zazisiya komalume kaMpala. Ngubani owabona umuntu phezu kwentaba? Ngubani owabona umuntu phezu kwentaba wathi, oh, nanguyani umuntu? Yiphi inyamazana eyabona umuntu? Elentama ende ebona phezulu kwentaba. Ijirafu. Iye, lina lokhu likhuluma amabala ngesikhiwa, mina ngafuna ngesiNdebele. Sithe ijirafu kuyini? Qondile kodwa ngifuna ngesiNdebele. Intundla ngithe ngubani? Oh, senditshelile. Ijirafu kuthiwa kuyini ngesiNdebele? Yintundla. Kuyini? Yintundla. Intundla. Untundla nguye wenzani? Owabona umuntu phezu kwani? Kwentaba. Ufudu wangenisa ngaphi ikhanda lakhe esekhala? Uthi esekhala wangenisa ikhanda lakhe phezu kwa phakathi kwani? Kwendlu yakhe. Ibizwa kuthiwa kuyini? Liphi ibala esilisebenzisileyo? Yindlu yakhe ahambe ithwele kodwa kuthiwa kuyini? Sakhumbula, ngizabala umutsho wakhona bese lingitshela le. Wangenisa ikhanda lakhe egebhezini lakhe wakhala. Wangenisa ngaphi ikhanda lakhe? Egebhezini. Ye, egebhezini. Egebhezini. Ye, wangenisa ikhanda lakhe phakathi kwegebhezi lakhe wakhala. Ah, lizwisisile lina bafundi abahle. Ake sibhale khathesi, sizabhala kuphela amabizo enyamazana. Lina-ke sizalifakela imibuzo ngemva kwesifundo, bese liphendula imibuzo ngesikhathi ngendaba esiyibalileyo. Angithi, ye, inyamazana, ake libhale ibala leli, inyamazana. Sikhulume ngenyamazana ade zikhona phakathi kwendatshana. Anopa usengaphi njalo usenyamalele? Iziqa ngithemba sisazikhumbula inyamazana. Alwande, ngiyazi ukuthi iziqa zakho uyazazi kuhle. Inyamazana. Senelise ukopa masinya, sinanzelela iziqa. Qedisa-ke inyamazana. Indatshana yethu imayelana lenyamazana. Siyabonga usuqedile. Sithe lapha sibhala ngamabala amakhulu ngenxa yokuthi inganekwane benza ngani ngabantu. Usilwane. Usilwane. Sithe yinkosi yenyamazana. Sibhale Alwande. Bhala usilwane. Usilwane. Sibona ukuthi u-S sibhala ibala elikhulu ngenxa yokuthi yinganekwane. Usilwane. Bhala sibone. Ye, sengikhiphile. Qedisa wedwa mbona ukuthi uyenelisa yini. Elinye elilandelayo sesikhuluma ngenyamazana esibale ngazo endatshaneni. Silwane. Nango elinye bala. Bala. Ufudu. Bala kakhulu. Bala Alwande. Ufudu. Ufudu. Iye, ufu omkhulu ngenxa yokuthi yinganekwane njengomuntu. Ufudu, bhala. Bhala alwandi ibala elithi ufudu. Hayi, inyamazana zazikholisa lezi zathi bangokuqila ufudu sebatshelile sebesidla sebemqedela yena. Wakhala ufudu. Enye inyamazana yathi asihambeni komalumami umpala. Umpala abe mkhulu akubhale umpala. Umpala mahlakanipheni wabatshela ukuthi asihambeni komalume, wabasiza waba ngumahlakanipheni ngokuthi wabasiza ngokuthi asihambeni komalume, kodwa bagcina sebethola izithelo badla. Asisezwanga ukuthi bafika yini komalume kaMpala. Ye, nyamazana elentamo ende, untundla, untu, ndla, ntu, nomkhulu ndla, sinanzelela u-n lwa. Bhala-ke untundla. Bhala alwande. Untundla, giraffe, lentamo ende, yabona umuntu phezu kwentaba khatshana khonale. Qedisa masinya, siyabonga. Eyi, indatshana yethu ibimnandi. Senelisile ukuthi sizwe ngenyamazana lezi. Zacina zingafanga ngenxa yokuthi zasebenza ndawonye, baphana amacebo, omunye wenza okunye, omunye wenza okunye, bacina bephephile endlaleni ngenxa yokusebenzelana ndawonye. Ngakho-ke isindatshana le iyasifundisa ukuthi lathi singasebenzelana ndawonye sizenelisa ukuba senzeni, siphephe endlaleni kumbe siphephe engozini. Siyabonga. Akuntshengiseke amabala akho athi wabhala alwande. Ngitshengisa lapho obhale khona. Yebo, inyamazana, usilwane, ufudu. Ufudu lapho u-B lo D ungani lokhu kuphambanisa alwande. Asikhangele alwande, siyabonga. Yebo, okunye ubhale kuhle, kodwa nxa sibhala u-B alwande, khangela, nanzelela lapha. Lo ngubani alwande? Ngubani lo? Ngubani? Alwande? Ngudu. Ngu-B, angithi. Nxa sibhala u-D, sathi uqalise ngo-Mr Round Ring lo, bese sicina ngomzila. Lo ke ngubani alwande? Alwande lo mbani? D. Ngu-D. Ye, unanzelela ungabaphambanisi. Nxa sibhala u-B, siqale ngomqwayi, silandele. Alwande, khangela phela. Yes. Nxa sibhala u-B, kababebi bobu, siqale ngomqwayi, silandele lokhu. Nxa sibhala u-D, siqale ngeqanda, bese silandela umqwayi. Ngapha, mqwayi, qanda. Ngapha, qanda, mqwayi. Singaphambanisi. Angithi bekukuhle ukuba lawe alwande lo Anopa kade phathisa, kodwa khathesi kasekho, sephumile masinyane. Siyabonga, sizahlangana njalo kusasa bafundi bogwalo bokuqala. Isale kuhle. Bye bye, Alwande.